gante achaka sense ya bene kurwase county ya Kisii wasomu gavana we county ya Kisii Paul Simbarati ritukurero abagagwikirana ase bunge ya South Mugrango bunenchire mu yokuligereria magendro ase chinsemecho okwana chingakie cyo Arati nigabaga kwenekia buna serikali ya county ya Kisii yabekire mirobere saine yo kwenekia magendro ase chinyagitari Arati webaga gutarira enyagitari ya Nduru nigabaga kwenekia buno bokorero buyambo chikogendera kurwegwa ase nyagitari yo nane n'abanyagitari mbachikomentwa eri gwikirania obokoreri borobwikiranu ase abananchi bonsi tekitanga nipi ndayete kubatera rero etwachagaiga enyagitari ye koroseri gwere perimeter wall kabere kwa rumondoranga nayo sengwa kali kigiranyole noli obwate na mabusa obori nkyakirete nakora tiki tamwa dalibo ejo godoli waka kura timose nene aya yendo gya kabere bogirangoga ewodie mumanyete noma okora akorteki abwete itwa motinde kamwiso 120 years. Yes. Iko abantu babugirango nababo basi abawo machoge bugetutu nyari bana abanjali nabanta abamo enyagitali na aligere na nabate na arolire binte bingengaki biroro bitari kokaragasi na decide wo mu chief officer nga lazima torole tualigiye abanyagitali bahakirega iga kusenturuzi riberera libinde na nyore ga so operation theater ikero munyagitali royo wamo ojire leave tinda idwanzo bagenda leave mwatem na uzoku mwakana leave allowance yama tukonsa ono ga kyonyo muntu da operation rero na ali yako gen no tigenya kitali yakolegas I'm giving those instructions these are very big facility. Abanyagitali abarayire busongo na that rotational thing. We need to see abanyagitali baanse bojagaiga. Nkwana baro etubwata abanyagitali 16 doctors 68